Nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel mɛ di jiök ni wä ji̱n nyuak nasin kɔ̱kiɛn. Ruac banɛ liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ update kä Gambela kɛ rik tin kɔn tuɔk rɛy wi̱c kä Gambela. Mi ji̱ ram mi kɛn mi dan lɛ rɔɔdɛ liŋ kä Gambela, Gambela ti ti jiäk lo̱ŋ ti la̱t kɛ rut yɛn thi̱n ti tuɔɔk ti go̱o̱r rɔɔdɛ raan derɛ kɛ liŋ. Kɛ thilɛ mal mi ci ni ben rɛy wi̱c kä Gambela duundɛ ɣöö tini lia̱a̱ tini jɛn thi̱n gua̱thni diaal. Ban lɛr ɛn ban ji̱ liŋ kɛɛl kɛ min dan ci rɔɔdɛ la̱r rɛy wi̱c kä Gambela. Ɛ rik ɛmɛ tuɔɔk kɛ cäŋ 13 kä jɛn pay 3 ɛ ti kɔn thi̱n ruɔ̱n 2024. Banɛ lɛr mi ban jɛ cu liŋ kɛɛl a gɔaa. Ce̱tkɛ min cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ ca lat ni ɣöö tëë riɛk mi ti tuɔɔk rɛy wi̱c kä Gambela. Rɛy wi̱c kä Gambela ca wä Nuäärä mi traffic ca jɛ moc kɛ buɔ̱n mi di̱i̱t, ca jɛ moc kɛ buɔ̱n mi di̱i̱t ɛ dhol bär kiɛ wut bär. Ɛn wä Nuäärä nɔmɔ jɛ kɛ jɛ lo̱ tëë cuŋkä kɛ ɣöö jɛn ɛ gɛŋ ɛ traffic ɛ lɛt kumɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua cu ben tuɔm ni jɛ maradeth kä cua jɛ bär ŋuɛ̈tdɛ ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ci lɔc nɛn ti ŋuan lo̱ŋ cɛ jiääk kɛ ɣöö guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ mal tëë rɛy wi̱c kä Gambela. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee lɛt kumɛ dee jɛ lɔ moc kɛ riɛk ni rɛy rɛɛk kä jɛn ɛ lɛt kumɛ mi di̱i̱t. Nɔmɔ cɛ wi̱c naath cɛ jɛ gɛy. Gambela la ŋa̱c kɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ bi mal bɛ ben thi̱n duŋni ɣöö Gambela ca riɛk kä ni ti kɔn la Nuäär tin cieŋ thi̱n. Kɛ ɣöö la riɛk ɛmɔ tuɔɔk bɛ lät ciɛ ba jɛ thuk, bi riɛk ɛmɔ tuɔɔk bɛ lät ciɛ ba jɛ thuk duundɛ ɣöö thilɛ mi thuɔ̱kä. Ɛn ɛmɛ cɛ ni ti ŋuan lo̱ŋ cɛ kɛ dop jiath luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ni ɛ kɔr gua̱a̱th ëëdan ëë ca Nuäär ca kɛ näk kä ambulance mi te ni police ni thi̱n la police ni Nuääri ti jiɛn rɛy wec Kuɔt Gäŋ kiɛ kä Larɛ bikɛ rɛy wec kä Gambela. Kɛ ɣöö tëëkɛ ram mi patient kiɛ ram mi nööŋ kɛ duel wal. Kä gua̱a̱th ɛmɔ cua ben pɛ̈th a bär rɛy wec cɔal kä Abuɔl. Cua wä duany mac thi̱n kä cu tekɛ buɔt di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn ɛmɛ ɛn tämɛ cɛ lɛni tuɔɔk kä ɣöö ni rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambela ɛn ɣöö ba ram mi lät kumɛ mi la police kiɛ ram mi traffic ba jɛ lɛni näk kiɛ ba jɛ lɛni bär kiɛ bɛ tekɛ buɔ̱n mi di̱i̱t. Ɛn ɛmɔ cɛ wi̱c nɛn ti ŋuan cɛ jɛ gɛy. Ɛ duɔ̱ɔ̱pädiɛn ba mal ba jɛ nuŋ kɛ jɛ mɔ rɛy wi̱c kä Gambela ni mɛ kuac kɛ jɛ. A jɛ lɛ dan iliŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn pay wä ce̱tkɛ mɛn dan la liŋ jɛn nɛ. Gua̱a̱th pay wä kɛ kɔn in te tɔt kiɛ pan kä jɛ. Cäŋ 17 kä pay 3 ɛmɔ. Cɛ tuɔɔk kä ɣöö ca lat ɣöö tëëkɛ dhɔl ci wä rɛɛk, cikɛ wä rɛɛk, mi ci wä rɛɛk ɔ. Gua̱a̱th ɛmɔ kɔk kɛn kä supermarket kɛ kuak. Ɛn supermarket ɛn gua̱a̱th mi ci kɔk ɔnɛ cɛ tekɛ wut bär kɛl mi ci ben yɛn kɛ maradeth kä cu tuɔm ni jɛ ŋuäth dhol Nuäärä nɔmɔ. Cu dhol Nuäärä nɔmɔ cu jɛ duac maradeth duŋdɛ ɣöö kɛn maradeth kɛn ɛ wi̱i̱ ɛn ni kä diɔ̱ɔ̱k. Ɛ jɛn bar dhol Nuäärä nɔmɔ kɛ rɔɔdɛ cu ben kiɛ cu jiɛn cu wä ni kä New Land gua̱th an ti Nuäärä thi̱n. Ɛn ɛmɔ ca riɛk ɛlɔ̱ŋ mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ rik ti la̱t kä rut in. Ɛŋot kɛn ɛmɔ ni tuɔɔk kä pan kä jɛ kɛ cäŋ 16 cɛ tuɔɔk ben ɣöö tëëk wut bär mi jäl kɛ mɛc rɛy rɛɛk. Ɛn gua̱th ɛmɔ cu kumɛ jɛ kɛp ɛ la kumɛ Gambela. Ca lat ɣöö wut ɛmɔ cɛ ruac cɛ lat ɛn ɣöö ciɛn kä ruaadä ŋuan. Mi go̱o̱r ɣöö Nuäär dee kɛn ca̱r ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛ rut in woc kɛ jɛ rɛy ri̱ŋni. Ɛ ɣöö ci raan jɛ diaal jäl kä ruaadɛ kä ci raan cɛ diaal wä gua̱a̱th mi thilɛ kum mi thi̱n nɔmɔ dee jɛ lath lɛt. Dee nɛy diaal tin kɔn ti diɛɛr kɛ tëk dee kɛn tëkdiɛn dee kɛn jek la mi gɔaa. Ci raan da jäl kä ruaadɛ bi wä gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn kä ba ji̱ wä näk thi̱n. Nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ŋ. Ci mi lɛ rɔɔdɛ mɛ mi ŋi̱eec jɛ nyin ba ji̱ wä näk kä run thil ram mi bi ji̱ thiec. Kiɛ ba lan ni mal kɔɔru ca mi dan tuɔɔk kiɛ mi nak ji̱. Ca ji̱ bi lɛ lat ni mɛ ɛ riɛk kɛl mi di̱i̱t lɔ̱ŋ la ŋuɛn ɣöö mi dɔ̱ŋ tëë mi ci tuɔɔk ba jɛ kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk ɛ jɛ kɛ ɛŋu mi ca yar. Duŋni ɣöö thilɛ mi ŋa̱c kɛ mi ca yar nak ni na lɔr a baŋ nɔ. Nɛ mɛ jiath luaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ rɛy wi̱c kä Gambela kɛ cäŋ 13 kɛ riɛk dan ci tuɔɔk. Mi ca gat ca jɛ moc kɛ buɔ̱n mi di̱i̱t thi̱n. Nɛ mɔ cɛ jiath luaac cɛ jɛ nööŋ. Nɛ mɛ jɛn lɛ da̱a̱n di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱r ɛn ɣöö jɛn bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bia lɛr in kɔn ba nööŋ kä Nuɛr Online TV bi yɛn kɛ cɔm mal a liŋ kɛ gua̱a̱th da̱a̱n pay kɛ ben kɛ jɛ. Jɛ lɛ da̱a̱n di yɛn liŋ ki update di yɛn liŋ kɛ kui̱ Gambela ba lɛn jɛ kä mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.